Wel, mae'n dydd Gwener. Yndi, ots, mae'n dal ddigon o sport a chwerthu ni ddod. O, swir, a ni ar fi'n cwrdd ar prif weinidog. Steddfod. Oce, ni gyda Ethan y Llywydd, le ni'n mynd? So, ni newydd dod o trafod sesiwn trafod gyda Mark Drake, prif weinidog a Elian Morgan. Ni ar hyn o bryd yn cerdded trwy dim ond hoff ran o'r canolfan, ond ni ar hyn o bryd yn mynd draw i sesiwn trafod arall gyda'r Comisiynydd Plant Cymru, Sally Holland, a cwbl o bobl eraill gyffroes iawn, a gewn ni weld pwy fath o drafodaeth. Gewn ni! Wel, mae chynlleth 2022 amdani. Ie, i ddod yn canmlwyddiant yr un. A fi'n siŵr, bydd hi'n Steddfod dde iawn. Ei Steddfod Machynlleth 2022. Gobeithio bydd hi'n Steddfod de iawn. Ei Steddfod Machynlleth 2022, bydd hi'n Steddfod de iawn. Oce, i ni yma ar stondin Llyfrgell Genedlaethol. Pwy sydd gyda ni? So fi di Cereth, a fi di Courtney. A da ni'n mynd i fod yn neud yr escape room yma heddiw. Fi'n clywed chi mewn nawr. Hwyl! Chi wedi dianc arbennig! Defnyddiwch ffilter Snapchat yr Urdd! Helo, fi yw Dylan, fi'n gweithio i Trafnidiaeth Cymru. Wedi'r gig heno, bydd y tren ola'n gadael Bai Caerdydd am 6 munud i 12. Byddwch na. Oce, train punt. Odi wrthnos di ar y cledre? Ti off y rails. Alla ti treino ni lan i ddif y tren? Ie, na i rhywbeth. Hwna'n boenus. Machynlleth 2022 bydd hi'n Steddfod dde iawn. Dydy hyn ddim yn gelwydd noeth. Mae'r Eisteddfod yn dod i Machynlleth yn 2022 ac fe fydd hi'n Steddfod dde iawn. Machynlleth 2022! Bydd yn Steddfod dde iawn! Wel, Brenig Davies, llongyfarchiadau anferthol i ti. Siwt ti'n teimlo? Bach o ryddhad na bryd seremoni drosodd, ond mynd teimlo'n farch iawn ac yn diolchgar iawn i cael gwisgo'r goron. A ryddhad, mae'n siŵr, pa mor anodd o fi i gadw fe'n gyfrinach? Ie, eitha anodd. Dwi'n siŵr bydd lot o'n ffrindiau'n eitha grac bod i heb cael cyfle i ddweud wrthyn nhw, ond na maen nhw'n cael gwybod, so mae'n ei nes, ie. A chi'n sôn, o'ch chi'n diolch i'ch athrawes chi yn y seremoni. Pa mor bwysig oedd i'ch cyfraniad ti at heddiw? Wel, yn ystod yr haf, nath i ddanfod cerdyn at yn dweud, mae rhaid ti'n geisio am y goron eleni, felly heb sydd i wneud hynny, so ni siŵr o fod ddim yn cael gwisgo'r goron heddi, so... Diolch mawr i chi, mae'n siŵr. Sicr, ie. Felly, dathlu heno, beth sy'n mynd golwg dy ti? Wel, mae lot o deulu da fi heddi, a mae cwbl o athrawon o Ysgol Gymraeg Bro Morgannwg, felly gobeithio cael dathlu gyda nhw nawr, ie. Gwych, Brenig, mwynhau'r dathlau. Diolch yn fawr, diolch. Diolch yn fawr. Diolch. Lawrlwythwch ap yr Urdd! Steddfod Machynlleth 2022. Ni fydd yn wych. Caio Harry Wari Pari. Steddfod Machynlleth 2022. Fi Steddfod dde. Gyfan digwyddio i. Diolch Anna am y deulu ddiwetha. Diolch Ines a Cadi fyd am ddechrau'r wythnos. Ti'n joio? Mas draw, wir. Ond ni'n cystadlu fori, felly... Bydd yn
llawer gyda chi fori. Diolch am wythnos ffantastig, a i ni mynd i joio'r gig sy'n draw ar llwyfan perfformio ger Gwener. Diolch draw. Dyna!